Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka tale ragone. O ni a dau vata voli mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua, yakavi tu ni siga Lotulevu. Wele. Thirsty Thursday, nikua na ika15 ni siga ni vula o Me. Ena kena yabaki oqo, 2025 ni yabaki. Vakabula tale ena yasana e 14 ena noda vanua, oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni ni kabani totoka o Punjas, celebrating 90 years. Ia, au nomuni itokani Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. E liu o Digitaki. Digitaki is absent. Okay. O koya sa digitaki me gole yasayasa vaka-Ra. O, e tiko mai na yasayasa vaka-Ra na gauna qo. Ena vuku ni veiqaravi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei Digitaki ena vanua cava ga e sema tiko mai kina, ena otela cava ratou vakaicili tiko kina. Io. Vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga vei kemuni na suka tu na cakacaka. Donu. Loma ni lori, taxi, na minibus beka, na motoka vakaitaukei. A cava? Taxi bus. Na taxi bus, ia, na taxi bus. Taxi bus, right. Vakabula tiko yani ena motoka vakaitaukei se na motoka saumi. Keirau vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai na yasa ni vuravura levu qo. Na vanua cava ga o ni dau vata voli mai kina, mai Japani, mai China, Zimbabwe, dou bula vinaka mai Hawaii. Io. Talofa lava mai Samoa. Right. Faiekisia mai Rotuma, mai Viti tale, a. Qori, a. Vakabula tale tu ga yani Malo, Alele. Pakistan, Pakistan, vakabula lava. Siga vata ga. Dou. Ei, bula, bula vinaka o iko. Vaka ga mo rau laudre rau na vusi ni rau toba na dua na maliwa lala. Era matakali vakabula, baleta ni keimami mai Pakistan, dakai. Okay. Rerevaki na vakabula. Veikacivi ga na dakai. Io, veikacivi ga na dakai. Shap, shap. Io. Sa sape. Au na vakabula tale tu ga vei Chutney. Right. Na loma ni vanua ni veiqaravi, sema toka kina mai qori mai Korovou Nausori. Right, Korovou Nausori. Bula vinaka vei TJ, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vei Urex, vinaka vakalevu sara sema mai. Kei kemuni kece sara na draiva ni tolili mai na cava qo, Transport and Tours mai Nadi. Tewaka. Dou bula vinaka na kena draiva qo, ratou dau vakadoki iratou tu na matatimi ni Drua. Ena veivanua, sega wale ga ni Drua. O ira tale ga na matatimi vulagi era gole mai me ra mai qito ena noda vanua, vakabibi mai na yasayasa vaka-Ra, ratou dau vakaitavi kina na. Na cava na timi mai na koro se ni Vutu? Sa cava tale na matatimi na koro? Waimaro. Oi, Waimaro, Waimaro. E cava? Ni vinaka tale tu na matatimi ni Waimaro, on tale ga na Tewaka. O ratou na basi mai na koro, o ratou na basi mai Niusiladi. Io. O ratou tu ga na koro. Alright. O ratou kauta mai dua na set ni singlet ni timi ni Waimaro. Wananavu, full set sara ga mai. A cava volai tu i liu? Waimaro. Waimaro, Waimaro, Naivalu na. Ia, kena malemale a Naivalu ga. Oi, keitou na semataka na timi ni oldies na sereki macawa rua mai qo. Oi, sa kerekere sara vei kemudou na manidia ni matatimi ni Waimaro. Io. Koya qo me tau tu ga i loma na oxygen. Io, vakabula tale yani vei kemuni. Itavi cava ka, keirau dau, kevaka mo ni raica tiko mai. Io. So na gauna keitou le tolu, so na gauna sa bati lutu tiko. Au sa kerekere sara tu ga vei kemudou na timi, dou na sota vata kei na matatimi ni Waimaro, ni ratou sa on na oldies. Io. Ni va mask mai. E cava? Qo na veika sivi bula. Dua na ka na ni rau dau saga me da dau veinadravaki ena veiyakavi. So na gauna ni suka na cakacaka, e levu na ka e pending tu nomu job. Vakabibi vei kemuni na dau ni fika. Fika. Na cakacaka ena baqe. Wele. Ena veivanua eso ni veiqaravi kina, o ni dau sema tu mai ena Viti FM. Qori. Keirau dau saga me keirau vakanadrei kemuni. Kila mo smile mada ga. Smile. Just put a smile. Qori, qori. Tukuna vei koya, "I'm smiling." Right. Kevaka sega ni kau mai. Kevaka tiko mai vale daulomani. Kevaka tiko mai vale daulomani, tukuna vei draiva. Io, da smile mada. Io, smile. Na marautaka tu ni soli tu vei keda na icegu ni bula. Era sa kalouca o ira era sa gole. Vakarau tu e dua na tui. Mai, qori. Vakarau tu e dua na tui qo, sa qai vinakata tu na tui me sa vakawati na nona gone yalewa. Sa dina. O ira na bati mada ga o ira na yadra na tui qo, sa qai tukuna o ira me sa Batilutu. Batilutu me biu. Wele. O vaqo, batilutu me biu. Ia, ia, ia. Sa qai tu kina na tui qo, sa qai tukuna o koya. Sa ra qai dau matemateta tu na lewe ni mataivalu, ira na cauravou. Me ra vata vei ira tabaqase. Io. Me bau dua, me bau. Me bau, me vinakata na mo, io, me vinakata me taukena na marama qo. Right, right, right. Era sa tau, era sa vinakata kece. Era vinakata kece. O sa baci vei ira na qase. Lili toka dua na tobe. O, na cava kena malemale tobe ya? Tobe ya neva. Sa qai curu yani o koya, curu yani na gone yalewa qo. Kaka, no touch. No, no. Io. A pasi yani o koya, io, na kena vulavula ni tabusiga, a A4 ga. Vaka ga na dela ni teveli qo. Io, e vula ni teveli tabusiga tu na gone yalewa qo. Sa dina. Qai suru balavu tu ga, mareqeti. Ni ra tu na kena bati, sega ni dua vei ira na cauravou e bau soli vei koya dua na galala. Me bau curuma mada ga ni me bau raici koya. Dua bau yadra vei koya tu. Koya dua yana toso tu ga vaqo. Ni ra tu na kena yadra. Ni ra tu vale vakatui. Sa qai mai nanuma e dua na gauna na tui. Me sa na tovolei mada o ira na cauravou. Baleta sa laurai tiko ni levu na ivola sa dau kune tiko na benu. Right. Era volavola tiko yani, de lakolako, lako tu ga mo o koya na queen. Io. Lako ga mai raica na, so princess ya? Io, princess. A tara na ivola, na iwili. Qori na luve ni queen. O Princess. Sa pasi sara na gone yalewa oqo. Right. Nona pasi qai tukuna na tui. Vei kemuni na cauravou, na itukutuku sa vakadewataka nona matanivanua. Sa. Oi, ra matanivanua tale ga na tui? Io. Oi. Ni tui. Oi, oi, oi. Sa qai yaco yani o ira dua na wavu toka vaqo, na wavu e tu kina na qio. Na veimataqali qio, ko ra qio toka ra via kana tu. Sa qai dau biu tu yani vei ira na toa, na ko ra ka bulabula, ra se dra sara tu ga. Me biu tu yani me ra kania tu. Sa qai tukuna na tui qo. Io. Vei kemuni kece sara na cauravou, na gone yalewa, na tabaqase, na dawai, vei kemuni se bera ni vakawati. Io. Kevaka e dua sa dau tuvatuva ka tiko me dua na gauna me na watina na gone yalewa. Qo na kena siga. Mai. Ena 10 na kaloko ena mataka ni siga ka, keda na lai sota kece yani ena wavu. Right, sota kece yani. Io. Qo, koya ga e lade mai cake, me qarautaka ko sa yaco i tai, nona na yalewa. Sa dina? Io. Kei iko kea? Awa. Sa pasi yani. Sa pasi yani na lala qe qo sa ra oso na wavu. Ni ra vinakata me ra laki vakaitavi. Ni wavu e dau oso li. Io. Sa iro yani vaqo sa raica tu na ira, sa raica tu na veimataqali qio. O cei me sa na liu? Veitakosolaki tu na qio. Veitakoso, ni sa viritaki tu yani na toa. Ui. Sa ka ra ka bula sara ga, era viritaki tu yani, a vuti na ciri. Viritaki yani vaqo, sa sini bera mai o ratou na liga ni veiqaravi. Okay, me da sa na vakarau tekivu qo. O cei na tagane dina? Ena liu, o koya ga na qara takoso, yaco i tai e bula. Io. Sa na nona na gone yalewa. Right. Sa qai vakairoiroi tu ni dua vei ratou na kena turaga me irusuvu tu ni vaqo. Io. Me cakacakataka o koya na wiliwili ni qio. Io. Cakacakataka na vanua, timing. Io. Timing na vanua e qalova, me cakacakataka. Io. Sa luva sara ga na sote. Luva sara ga na sote, coba tu na vesi. Iro titegi tiko. Titegi me iro tiko. Kila na gravity na dredre tiko, ya? Right. Se iro tiko ni vaqo, dua vei ratou mai muri qai biligi koya. Ui. Nona biligi koya na tawira. Tago, qalo bula. Oi. E yaco i sau. Noqu yaco, noqu yaco. Dua mada noda vakasosai levu. Sa na mai sogo tale ga i ke na veisisivi, sa nona na gone yalewa. Right. Ena loma ni vuvale vakatui na cauravou oqo. O Apakuki. E yaco mo Apakuki. Vinaka vakalevu, congratulations, boy, tukuna o koya, congratulations ni cava, au sini via mai kila na vakawati sa cava. Au via kila ga o cei biligi au i wavu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena Au sini via mai kila na vakawati se yalewa, au via kila ga o cei biligi au. Kevaka kila ya? Kevaka kila ya, sega. Io. Ko tale ga e muri. Vinaka vakalevu sara, Punjas celebrating 90 years. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai. Vinaka vakalevu sara na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Na wase ni gauna ni vakadraumusiga, levu era suka tu na cakacaka, ka rau na vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai na noda veiotela ni saravanua. Ni bula vinaka mai na Muscat Cove, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na Plantation Island Resort. Dou bula vinaka tale tu ga na sema tu mai na Hideaway. O ni vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi matadredredre o ni dau vakaraitaka tu se vakarautaka. Io. Vei ira na wekada saravanua era gole mai me ra mai vakadinadinataka na draki ni bula. Dina. Lako curumi tu ena noda vanua. Dou bula vinaka mai Wollongong. Wollongong. Na vanua ya? O iko mai Australia. Ko ni tilo ya rara tiko na mueli. Wollongong. Right, right. Orisi Vosuga. Bula. O Luke Tagi na Manulevu. Donu vinaka. Vakabula tale tu ga vei Rusiate Saulagilagi. Right. Veivotai gole tu yani vei Matei Lawanikula. Dina sara. Matei Lawanikula. Io. Vakabibi vei Ba. Orisi Vosuga kei ratou na ilawalawa. Right. Ena Suva Nausori Corridor vei kemuni na draiva ni veni LM24 vei Rosami. Donu vinaka. Vakavinavinaka na veiqaravi kemudou na kena liga ni veiqaravi tale ga kina. Io. Ena Suva, sega ni Suva. Io. Nausori Korovou. Right. O Karua Saula, Drau bula. LM344. Io. O LM52 o Jo. Sailasa LM18. Bula vinaka Jo. O Ura 183 LM. Io. Vata kei Karua TJ. Right. O 352. Korovou Nausori, dou bula vinaka. Ena Kaliova Petero Kavaba, daru na vakabula mada vua na turaga ni Bua tale ga qo. Io. Mai na Waido, e nona Kavaba tiko ga i Valelevu. Io. Veibasai toka ga na Koroirea. Valenibula, ko na Koroirea Kavaba. Vakabula, au dau lai qoroqo tu vua na Kavaba qo. Sa dua na ka na waicala ni yaqona tiko. Waicala? Waicala. E yaqona ni o nanumi. Sega. E qai dua na ka e levu na noda qai tuba. Ia, e levu na qai tuba, dua na ka e tu lomamu. E cava qori? E sa rui vakamatea o koya na wai ni yaqona ni Kaliova kerekere, e na bisinisi. Veisotaka valai. Sega ni lako ka dua na soqo ni Kavaba. Veisotaka valai, baleta me mate vinaka na neimami lavo. Okay. Baleta ni o le udu tiko kea, voleka mo dou volivoli dou tiko. Io, veisiga, veisiga o lako tiko ka. Veisiga me oti. Vakabula tiko yani vei Kaliova Petero, totoka voti. Na kavaba, keitou se dau karaoke tiko i liu. Qo sa tekivu me sa na dua mai na neitou sound system. Io. Me keitou sa na vakatarataka kece vakadua na kavaba kece ya. Me cegu kece na nodra retio kece. Io. Me sa na on duadua na neitou. Vaka qo dua na qase mai Nakawakawa, na vakabula tiko vei Taseri. Io. Vaka qo dou lagasere vakaukauwa, dou lagasere vakaukauwa. Io. Vaka dou na vei ratou na matasere. Dou lagalagasere vakaukauwa, raica, raica, raica. Io. Rai, rai ni tuba, sa tawa na tuba. Io. Se ni bera ga ni dou ratou lagasere vata tiko. Io. Io, sa tawa na tuba, bera ga tu i loma. Ni keitou dau tawa na tuba ya. Io. E tawa sara tu ga vei ira na marama nasi mai Valelevu. Oi! Ni rai mai Valelevu. Ni mai Valelevu, ni dau soli mai na matanitu, na tabacakacaka ni bula. Io, dou raica vinaka na nodra taga. De lakolako ra tu qo ra kauta, era kauta na ipamu. Ni veilesi na tabacakacaka ni bula vei ira na gone yalewa vuli nasi mai Delaitama. Io. Era na imatai ni lesilesi, o ira taucoko na seniors era dau kau yani Valelevu. Right. Qori, na kato na ice cube levu ko tu i muria. Ia, na volitaki ika. A dua na mata sova tiko na ORS. Ia, na mua na coka. Vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, na vakanuinui sara na veikava ba taucoko sara. Dina. So na gauna da dau qai tekivu tiko na Vakaraubuka. Sega, na kava ba me tekivu na Lotulevu. Baleta na cava? O koya me na nomu karamaca. Me tanumi rawa na lomamu na Lotulevu. Sa qai vakadeitaki iko na Vakaraubuka nomu ladeva na kava ba. Basi ni vitu. Io. Vakarauwai. Io. Sa qai o ladeva na soqo. Right. E, Siga Tabu lai lotu, lesu mai, dua tale na kena vakamalumu yago. Ia, Niusiladi qo. Mai. Me nanumi kina vei iratou na Bani Laione. Right. E ratou rua mai Niusiladi, o Seta, o Tai, io, o Mika, nomu yaca. Noqu yaca e bula. O Vaula, o Paul. Right. O Mone, o Rusi kei Dels, veisureti raraba tu ena qeqo qo ni Matabani Laione. Io, io, sa ratou sa loloma bibi tu mai vei kemuni. A mataqali laione vakacava e tiko vei iratou me ratou taroga mada? Ko ra vaskaf. Oi, vaskaf, e? Vaskaf, ni draki batabata vaqo na laione skaf, sa sega ko na. Okay, hood. Na Any Style Bar, e dau dola na weekdays vaqo? Na qo Any Style Bar, no trespass. Kena ibalebale, sogosogo na Any Style Bar. Sogo, draki. Vica na mataqali lai keitou kele tiko me keitou vatagisici mo mai vatagisici, na dodonu cava tiko me kemudou mo mai vatagisici. Mo pikitaki mo mai cakacaka. Io. E bokoboke tiko na cina. Blame the weather. Giriti, giriti, giriti. Koya sega ni dau sogo vaqo. E dua na draiva viavia levu qo, o Viliame. Viliame Liqaqaqa. O, o cei sara mada o Viliame Liqaqaqa? Ni sa dau lako yani o Viliame Liqaqaqa, au kila vinaka tu o yau o cei na draiva qo. Oi. Ke draiva o Vene, io, ko na lako yani kele sega ni vatagisici. Varokoroko. Varokoroko ke ni kila ko na kemudou vata. Kevaka e lako yani o Eddie, io, na laurai yani reverse yani dua ga na tagi. Right. O Viliame, vakavinavinaka voli vei Viliame na yalo ni kauwai kei na nona dau veinanumi. Io, dau vasusa o koya, e? Dau vatagisici, vinakata sara ga o koya meu yaco yani. Veitalia ke kele tu i ka 5 se 10 na miniti, o vaqo, boy. Baleta ni bai ni Vanua Levu, sa dua na ka na nomudrau vakavanua. Vinaka vakalevu sara na dau veinanumi. Io. So na gauna o yadra mai vaqo, o cei sa tu qori? Au waraki iko mo kei Vaisulu. Sisili, lako mai, on. Ni qai ni wawa tu, e dua tale na aua na wawa ni balavu ni nomu sili. Dua tale na wawa me tau cemuri vata. Na vakalevu sara na veiqaravi ena yakavi nikua, sotavi tu na osooso ni gaunisala. Io. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni na gone vuli. Macawa mai qo sa tekivu na vuli. E dina. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni ragone, right, sa da rogoca tu ya me lai redeem nodra card ni basi na gone. Dina sara. A vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu nodra tokoni tu na luveda. Ena vu ni draki duidui na lako curuma. Donu vinaka. E vaqaqacotaki tu ga na noda bond. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena kena vakarautaki tu na yani vuli. Homework me laurai rawa. Baleta na cava ragone, na vuli e sa na tekivutaki tiko ena macawa mai qo. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni nei Punjas. Celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni veiqaravi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu e dua na itokani. Io. Vaka tu ga e dua na nomu best friend. Right. Vei keitou tale ga, o kemuni tale ga na neitou best friend. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Da vakavinavinaka tu ni kena qaravi tu na itavi duidui eso, vakilai tu beka na batabata traffic tu na gaunisala na gauna qo. Right. Vakilai tu na miri ni uca, sema tu mai na Viti FM 92.2 FM, Las Bas Lomaivuna, dou bula vinaka, Lutu Wainibuka Vunidau, dou bula vinaka. Right. Na kena liga ni veiqaravi vei Mosi na kena draiva. Right. Vata kei Seni Nawanawa, nuitaki na marautaki tale tu ga vei kemudou mai Waibau. Na sema voli mai qo na Viti FM 92.2 FM. Right. Duidui vanua. Dina. Eda dui veisemati kina, da vakavinavinaka vakalevu vei ira public transport. Io. Ni rawa me ra qarava tu nodra itavi, dina mada ga ni ra yadra tu mai vakamataka. Right. Sa qai a tu ga me da lai vakilai vakavinaka na Dina sara. Vale. Io. Sa qai toso tu yani lakolako. Staff taucoko sara ni Punjas, vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Kena marautaki tu na yabaki 90 ni veiqaravi ena noda vanua. Vakavinavinakataki ena vuku ni nomudou dau sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na draiva ni taxi. Dua na ka na veivakaleci ena veiyakavi. Vosota tu na traffic jam. Dua na turaga ni, au vodo kina na yakavi na noda, dua na turaga ni Naitasiri. Io. Qo na yasai ni koro ga mai Lutu. Vuisiga. Vuisiga. Draiva tiko ena dua na taxi Probox, vodo vua na noa. MHC. Drau bula vinaka Rotubuna. Io, kalougata tiko ni vua ni veitokani. Taitusi. Lai kauti au sara tu, mani kerea vakacava, me da qo na kukaba, sa dau tukuna tiko o koya ni dau rogorogo tiko. Io. E leqa vakalailai ni veiqaravi voli. Io, veiqaravi voli tiko, da vakavinavinaka vei ira na veiqaravi voli se sa leqa mai loma. Sega. Io, dua na batabata, ni oti qo lai pikitaka tale dua noqu passenger. Rogoca ga o koya, io na kukaba sara ga qo, io na kukaba sara ga qo. Sa dola tu ga vei kemudrau, vakacuruma sara i loma na lori me kele. Au sa sagota na matamata, qai tukuna o koya, kemudrau, aua, dua noqu job, vua. Vesuka. Vua, oi, na nomu kalougata qori. A cava qori? Sa mani qai tale o koya. Vinaka vakalevu sara kemudrau na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Kei kemuni kece sara na draiva. Io. O ni dau veivakaleleci ena yakavi nikua. Liga ni veiqaravi qo ratou na taxi base e Taranaka. Oi, vei via? Taranaka? Io. Koya e base tiko voleka toka ga i Dravo District School. Ena koro vakaturaga o Nailabautailevu. Right, right. Eratou sema tu mai kina na gang ni Taranaka base, taxi base. Right. Sema voli mai kina e siga nikua. Vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi, vei kemuni kece sara na kena liga ni veiqaravi, vakabibi vei iratou na draiva pasidia. Io. Era sema tu mai qo na Taranaka taxi base. Voleka i Dravo District School, ya mai Naila. Right. Bautailevu. Vakabibi tale tu ga vei Tui Matovo Ledua. Bula vinaka. Vei tamai Eliki. Vei Roko Sami, LM24 Suva Nausori. Right, na vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua vei noqu yaca, o Mikaele Madranivono. Oh. E marautaka tiko o koya na nona yabaki 2 nikua. Na vakalevu sara sema tale tu ga mai Nadawa ena yakavi nidai. Kalougata tiko na vuku ni veitokani kei na veika kece sara na vakarautaki me baleti kemuni ena yakavi nidai. Na veinanumi, gole tiko ga yani qo vei Epeli Kotobalavu. Ena yakavi vinaka nidai, vinaka vakalevu sara na sema tu mai se, ena yakavi vinaka nikua. Suka tu na cakacaka na noa, io, keirau veidonumaki sara vata kei dua na cauravou. Io. Taro sara mai o koya, o. Rau veidonumaki vei? I gaunisala. Io. Vaqo sara o koya, ei. O Mika Qalobula e tiko i vei? Au tiko mai Nadawa. Right. Au vaqo o koya, kevaka dua na gauna dou galala. Io. Tou na qai lai grog tu na nona vale, tukuna o koya, au dau vakamuri kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Oi, okay. Au taleitaka sara ga me tou dua na gauna tou lai gunu yaqona na nona vale, au vaqo, boy. Vakasama vakarua. Iko mo vakasama ga qo, daru sa lako sara ga qo. Lako sara ga qo, me lala ka temi. Io. Io, sa au vaqo, dua na gauna. Io. Gauna ga iko sa galala kina qai. Cava iko tukuna, boy? Boy, vakasama vakarua. Au na biuti iko e matamata, au na kauti iko na vanua e tiko kina o koya. Io. Au na biuti iko e matamata, au na lokotaka mai tuba, au sa na lako mai. Io. O ratou vakoli levu, tou na vakadua loma ni vale. Ia, kevaka vakarorogo tiko mai, o dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, sa tu vakarau na kukaba, o koya e duatani. E wawa tu ena siga kei na bogi. Se gauna cava ga gole yani, ena saga o koya me na vakacegui iko. E qiri yani o Jay Catibiu o Tao. Na gauna qori sa gauna ni moce i Demesi. E qiri yani o Ben Valentine o Tao. O, Ben Valentine, bula vinaka, vakabula tiko yani mai na lori ni keke. Totoka vakaoti na keke. Koya sa ga tiko me keirau gunu. Qo me sa kena karua ni neirau gunu. Na vakabula tiko yani na koro vakaturaga mai Dreketi, mai Qamea. Sa mai vakacarausarautaki au tiko qo o Ben Valentine me keirau dau gunu yaqona. Sa dro oti mai noqu vale. Sa tatau oti mai noqu vale. Sa baci saga tale o koya nikua me kena ikarua, sa vaqo. Lai tekivu mai Davuilevu na vale via. E rua na vosa o ni cavuta, sa kena ikarua qori, matai tukuna o kemuni ni dro. Io. Oti a tukuna e tatau. Vakadeitaki iko. Ia, e dro se tatau? E au ni dro e tatau, ia, e dro tale ga. Vaqara poidi. Io, sega, baleta ya. E sega ni dodonu me vaya. Io. Kevaka e dro mo kua ni raica. Io. Kevaka e tatau tale ga mo kua ni rogoca. Oi, o kena ibalebale drau lai rogo, o sega ni rogoca. Io, mo kua ni rogoca. O qai kila vakacava ni tatau? Me, o sega ni macala, me qai message ga mai sara. Io, no. Vakanuinui vinaka vei keda sara. Me keirau sa qai madeni loloma. Ice water. A draki qo na liwaliwa. A dua tani sara ga, lawalawa dagu ni Waicevata. Io, na valevu, na valevu. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada ni sema toka mai qo. Right. Au vakabula tiko vei iratou na gang qo. Right. Qo vei Sikeli Waseyaqali. Nuitaki ni marautaki tu na veiqaravi kei iratou na liga ni veiqaravi, vakabibi vei ira na luveda, tacida. Io. Era vavarau tu ena vu ni qito levu. Right. Qo era na athletes. Io. Ia, era vavarau tu kina. Sa dina. Vakanuinui vinaka na yakavi vinaka nikua. Na mai keirau tale ena dua na gauna lekaleka mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Na qai lesuvi kemuni tale ga, tale mai. Kei Punjas celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu na vakadromu siga nikua, e au nomuni itokani tale Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Na vakavinavinaka tale vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni tiko mai na yabaki taucoko sa oti. Me gole mai qo se qai tiko ga qo Punjas, nona veitokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Mai Frankfurt, mai Jamani, vei Jemina Prasad, bula vinaka, vakabula tale tu ga i Naigani kei iratou na wekadatou mai Malaga, mai Taveuni. Right. Dou bula vinaka, vakabula tale tu ga vei Dubs. Tacidatou o LT1230. Right. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi ena yakavi nikua, ka vakabibi vei Momo Wili. Momo Wili, bula vinaka. E sa vanua cava sema tiko mai kina, sa tiko mai na qoro? Lesu tale i Maniava. Right, kalougata tiko na vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale vei Kalioma Petero, vakabauta ni sema sara tiko mai ena nomuni nona ba, na Koroirea ba, mai Valelevu ena yakavi vinaka nikua. Keirau na qai gadi yani, ni oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Right. Mo na lai laurai mada ena nomu ba qo. Vata? Cardigan? No cardigan. Are, lakolako dua e maca ga mai kaco, lati tale o vasa, vei basa i valenibula. Na nona ba o koya, e kava ga na ra, bai lawalawa na cake. Fresh air e lako sara tu ga mai. 24/7. Lako tu mai na fresh air. Ganiti kemuni mo ni dabe toka i katuba. Dabe i loma me colati tale na valenibula. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na dau vata mai na yakavi nikua. So sara tekivu so se yaqona. Io. So se bera, so se plan tiko. So na, nanuma tiko ni sa gole vaqo vakabibi macawa ni veisaumi qo, veiso, era veisaumi na macawa qo. Nanuma tiko, gole sara mada e vale. Io. Drau lai sota vata kei na, o ta, me laurai na ilavo ni veisaumi qo, me rawa ni voli na ka e dodonu e ganita na vuvale. Vakabibi ni lesu ki vuli na macawa mai qo. Dina sara. Vei kemuni ragone, vinaka vakalevu sara na veivuke tiko vei na kei ta. Alright. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo so vei ira na ulumatua. Io. Era na qarava tiko na itavi vakatama vakatina na vuvale. Ni ra lai cakacaka o na kei ta. Right. Era na meimei tiko mai, era na raici ira tiko na vunigone, vakabibi ira secondary school, e? Dina, dina. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu sara na veiqaravi totoka. Right. Vaka tale kina vei keda na qase cake, na noda dau qarauni tiko na luveda, na tacida, right, ena itavi duidui eso eda dui qarava. Me kua ni vakaila qo, ni dau veigauna ni veisaumi sa dau cala na taqiri na neitou talevoni. Io, io, io. Vaqarai, se bera tiko ga yani, se bera tiko. Samuela. Na vakabula tale toka ga ni veituraga tani. Na vakalevu na sema mai, keitou vakanuinui na oti mai na veiqaravi qori, na vuku ni veivanua vakalakova tu, ena vuku ni veiqaravi tiko kina, me tou na mai veitokani tale. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale vei kemuni na davo tale na nomuni davodavo ena veivalenibula taucoko sara. Ni bula vinaka na marama nasi, na vuniwai, vakabibi vei kemuni na veiqaravi tu ena valenibula levu e Suva mai Lautoka. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na veitokani. Au mada ga ni dau qai ni vaqo mo tu vei mate. Io. Ke gole yani valenibula. Na bibi ni mate e kauta tu yani, na dredre wale ga ni marama nasi. E? Io. Na nona smile wale ga o marama nasi. Me dau laurai wale ga mai na sikavula ni bati marama nasi. E taluva sara ga e dua na icolacola levu ni bibi. O nanuma ni taluva na isulu. Taluva na isulu. Na icolacola levu dau kauta tu yani. Dau vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na marama nasi. Right. Kerekere nasi. Kevaka o veiqaravi tu, se vanua cava, vodo beka tu loma ni basi. Seni tiko tu e sa mo dredre mada. Tamai Qulu i Ravu, bula vinaka. Sema sara tu mai Wainaloka, Levuka, me Ovalau, vakabibi tu vei John Vakaloloma. Io. Daku Koto vata kei Tutua Jone Sade. Right. Ka sega ni guilecavi tale kina vei Simeli Niumataiwalu. Bula vinaka Simeli. Kei na vuvale dou sema voli mai qori na yakavi vinaka nikua. Right. Duidui valenikuro. Io. Duidui na menu. Right. Duidui na liga era veiqaravi. Io. Da vakavinavinaka ni rawa meda mai vata toka ga i loma. Dina sara, dina sara. Ena noda veilomani. Right, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Mai na koro, vakabauta sa tevu tu na ibe ni kana i vale. Tamai Saki, Tamai Saki. Tamai Saki, bula vinaka. So, io, vakanuinui vinaka tu. Mai Visoto. Dou bula vinaka mai Visoto, Levuka, Lovoni, Ovalau. Ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei Bucks mai na koro. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai na koro. Sega, qo dua ga na qase mai na koro qo. Koro tu na gauna qo se on tu se makawa, na gauna se qai. Wale ga qo. Sega. Io. Se qai dau taka tu mai kina na kena vakayagataki na fingertip. Sega, ena waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana. O, isa. Qo e dua ra dudu vakataki ira na maka, qo dua na dau dreads tu i liu o koya. Dua na gauna sa mani lai veiqaravi sara toka o koya vei na neitou waqa ni lotu mai Natovi. Ko ra lotu mai Natovi, a voli mai dua na kena. Kemudou vata? I keitou vata. Sa mani vaqarai tiko, o koya dau siwa, o koya dau siwa tiko. Sa rauta mo sa guigui leca voli. Leca vei. Ia. Dau siwa tiko o koya vei na dua na wekadatou na vasu mai Rafate. Sa qai laurai tiko, sega, o Bucks vata kei dua tale na turaga, o rau. O cei ko na draiva ni basi sa leqa? Godzilla. Io, ko Godzilla, Godzilla. O sa vaqo, o Bucks sa rauta me dau, o koya me sa kau mai, sa veisautaka tiko o ratou na komiti ni waqa ni koronivuli. Me sa mai tara ga na waqa ni koronivuli. Me sa mai tara na, baleta ni sa dau kato tiko na nodrau siwa. Io. A qai tara na me koto mo ko sa qai rau jikitaki me rau le rua. De kasivitaka tiko na tavako i wai. O, rau se bera yaco kina. Sa qai na gone se kaukaua na nodra vakayagataka tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Io. Sa qai tukuni sara me sa rau kavi tani taka o rau na waqa. Masulaki na waqa, na kila kece na lewe ni lotu ni rau sa na kauta o Bucks. Vata kei dua na qase o Sumu. E rau na gone dau qo. Io, o rau qase o Sumu. Me rau sa na gole, me rau sa na. Mo tara ga o iko na lawa. Cava qori? Se gauna ya. Io, io. Sa mani gole, sa mani ratou gole sara. A tukuni sara vei rau o Bucks. Raica na waqa qo, kilai tu ni o koya dau vakayagataka na waigaga. E tabu kina qori. Tabu kina na vakayagataka na waqa ni matanitaki, baleta qo na waqa ni lotu, waqa qo sa masulaki. Sa donu. Tou lako lesiwa, lesu mai. Rai tiko mai muri o kavetani o Sugu. Qai draki sara ga vaqo. Draki vaqo. Raici rau tiko na tiko i liu, sa qai. Aya, vola ni biu sobu na tapaleni. Io. Lako tiko na kubou. A taro sara mai vaqo. Kuvu ni namu. A, kuvu ni namu, sega. Da tiko i tiko. Taro sara mai vaqo dua na gauna, taro sara yani o kavetani. I tamana lailai, o ratou me ratou vakavitacini tiko. Dou vavavi tiko. Gone ya se lock sara tu kina o boxer, dou. Tu mule. Io. Wara. Wara, wara. E wara. Oi. Tukuna sara mai o koya kavetani mera. Wara na waqa ni lotu qo. Io. Ke drau vavavi tiko mo drau lai vavavi wai. E cava na. A seni mera. Sa butu. E cava o keirau na ilava. Ia, sa na mai cava tale ga vakakirakira. Vaka ya o kave o tamana levu. Io. A tarai rau drau sobu, io, ka testaki mada, drau tiri vuqalo mai. Ia, sa gauna makawa sara. Wale ga. Leqa na kavetani, a? Bula. Tavale qo Sugu, vinaka vakalevu sara na dau veiqaravi, vakavinaka tu. Ena loma ni koro lotu, e balabalavu sara na nona veiqaravi. Io, na lau viri dina mai na koro. Kalougata na nomuni veisemati, keirau sa na mai cava eke na Dredre Ga Mo Cegu, nuitaki ni marautaka. Veivakalasai, veivakadredrei, smile mada. Ena yakavi vinaka nikua tu vei, vuki vei koya tu e Samu, tukuna vua na cava? E cava na open air. Vinaka vakalevu sara Punjas, io, celebrating 90 years. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai ni mataka. Io. E au nomuni itokani Mika Qalobula. E qo Tade. Ni vakacegu vinaka. Bye bye. Ni sa moce.